Ай, бусалба вежарий, вай дуй те, вай догӀмаш АллахӀан Ӏибадат дан, вай кӀеда хила болуш болу меттанаш тӀера хьалаойбуш. Вай дуй те АллахӀан Ӏибадат дан доьлхуш маьждигашка. Вай дуй те тахӀажжуд ламазан ши ракаӀат дина а, хьалагӀиттина АллахӀан хьалха хьесталуш вай дуй те. ХӀокху аятан юкъа догӀий те вай, хӀай бусалба вежарий, хӀораммо шен дегӀан хьесап дайша. ХӀокху юкъа хьо вогӀий, кхаъ бу хьуна АллахӀ Дала, Ша хьуна кечдина хила долуш долу ниӀматаш, инзаре даккхий ниӀматаш ду боху хьуна, нагахь санна хӀокху юкъахь хьо воций, хӀай АллахӀ цхьаъ вина Делан лай, хӀокху юкъа ван хьажалахьаний, сутара хилалахьаний. Тахана, хӀай бусалба вежарий, даккхий маьждигаш ду вай, амма эцу чохь маьждиг чохь вай дац. Вай маьждигаш, хӀай бусалба вежарий, даьсса ду. Оцу маьждиг чохь жамаӀат дӀа ца хадуьйтуш цхьа Делан лайш бу. Уьш дӀабовлахь, егга ярташ АллахӀан хьалха Ӏесайор йолуш, дин юьртан АллахӀ Дела оьгӀаздо тӀе а юссур йолуш, хьоле девлла лаьтташ ду вай. Вай хӀун де те? ХӀун дича хазлур дара те вайна и маьждигаш? ВаллахӀи, оцу маьждигал еза меттиг ма яц кху латта букъа тӀехь. АллахӀ Дела цӀеллайчу дӀагуллуш болу меттиг ма ю иза. Вайн элчано ма-аллара, вайн элчано ма-аллара, АллахӀах кхоьруш болчеран меттиг а, АллахӀна уггар дукха безаш хила болу, дукха езаш йолу меттиг ма ю и маьждиг а. Вай ма хуьлу, стадионашкахь хуьлу вай, концерташкахь хуьлу вай, ресторанашкахь хуьлу вай, шортта. Амма маьждигашкахь ца хуьлу вай. Цо хӀун хьагойту те? Цо хӀун хьагойту аьлчи, хӀай бусалба вежарий, вай ийман ду шуна иза. Вайгахь моццул ийман ду хьагойту-кх. Вай маьждигаш даьсса хилар ву, вай боданашкахь гӀуьттуш ца хилар хьагойту. Вай маьждигаш даьсса хилар ву, дийнахь вай къинош дукха летош хилар хьагойту. ХӀунда аьлчи дийнахь АллахӀ вицвинчо, дийнахь АллахӀ вицвиллерг буьйсанна гӀопал хир ву аьлла дера. Дийнахь къинош дукха летадо вай, цундела боданашкахь АллахӀна Ӏибадат дар дац вайгахь.